អ្នកកាយរស់ក្បាលអ្នកតាញាតិញោមទាំងអស់គ្នាកំពុងទស្សនាប្រហែលជាបានដឹងហើយយើងល្បីកាលពីឆ្នាំ2000ប្រមាណនោះគឺល្បីរឿងកាយរស់ថ្មអ្នកតានឹងគឺច្រើនណាស់ពូយកទៅលក់ឲ្យប្រទេសថៃយកទៅលក់ឲ្យប្រទេសដតៃអីណាពូនឹងគឺច្រើនសម្រាប់អ្នកដែលគាត់រកកំណប់រកអីពីមុនមកសល់សម័យ3ឆ្នាំនឹងយើងដឹងហើយថាអ្នកខ្លះគាត់ចេះស្រឡាញ់គេដំណើរដូនតារបស់យើងតែអ្នកខ្លះគាត់មិនចេះស្រឡាញ់គេដំណើរដូនតារបស់យើងទេគាត់មានតែបំផិតបំផ្លាញទៅទៀតដោយរងថ្ងៃនេះអ្នកខ្លះយល់ថាថ្មទាំងអស់នេះគឺមានតម្លៃណាស់ញាតិញោមប៉ុន្តែអ្នកខ្លះមួយមានវ័យចំណាស់មួយផងដែរនៅក្នុងប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជានៃយើងញាតិញោមហើយប្រាសាទនេះផងដែរគឺស្ថិតនៅក្នុងភូមិបាសែតឃុំតាប៉ុនស្រុកសង្កែខេត្តបាត់ដំបងដែលមានចម្ងាយពីខេត្តបាត់ដំបងមកប្រមាណជា14គីឡូម៉ែត្របាទ14គីឡូម៉ែត្រគិតពីសាលាខេត្តមកហើយថ្ងៃនេះថ្មចង់បង្ហាញតកតងនឹងប្រាសាទបាសែតនេះដែលជាប្រាសាទប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដែលមិនសូវជាមានអ្នកស្គាល់ទេហើយក៏អាចនិយាយបានថាជាប្រាសាទមួយដែលមិនសូវមានគេឈ្មោះបោះសម្លេងទាំងនៅក្នុងខេត្តនិងក្រៅខេត្តទេញាតិញោមអញ្ចឹងហើយអាត្មាក៏ចង់ធ្វើវីដេអូនេះដើម្បីបង្ហាញដល់ភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិទាំងឡាយឬក៏ញាតិញោមដែលកំពុងទស្សនាទាំងនៅក្នុងស្រុកនិងខាងក្រៅស្រុកក្រែងជាបានមកលេងខេត្តបាត់ដំបងអីញាតិញោមអាចអញ្ជើញមកទស្សនាប្រាសាទនេះបានហើយញាតិញោមអាចមើលវីដេអូនេះឲ្យទៅក្រែងជាមានម្ដងចង់អញ្ជើញមកអាចដើរទស្សនាតាមអ្វីដែលអាត្មានឹងបង្ហាញហើយអាត្មានឹងបង្ហាញអ្វីដែលអាត្មាដឹងអ្វីដែលមិនដឹងគឺមិនបានបង្ហាញទេព្រោះប្រាសាទនេះគឺកសាងឡើងដោយព្រះបាទសូរ្យវរ្ម័នទី1ញាតិញោមព្រោះព្រះបាទសូរ្យវរ្ម័នទី1គឺឆ្នាំកំឡុងវិជាស្ផៅជាបាតុកម្មទី11ហើយកំឡុងឆ្នាំ1036ដល់ឆ្នាំ1042អាត្មាណូតខ្លះៗក្នុងទូរស័ព្ទដោយសារតែតកតនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រឆ្នាំអីមួយចំនួនគឺជៀសវាងការខុសព្រោះអញ្ចឹងត្រូវតែណូតឲ្យច្បាស់ព្រោះប្រវត្តិសាស្ត្រញាតិញោមដឹងហើយថាប្រសិនបើនិយាយមិនច្បាស់និយាយមិនត្រូវវាទៅជាកើតទៅជាការក្រឡៃប្រវត្តិសាស្ត្រហើយជាពិសេសតកតនឹងប្រាសាទប្រវត្តិសាស្ត្រយើងចេះទៀតជាគេដំណើរដូនតារបស់ខ្មែរយើងចេះទៀតគឺយើងធ្វើអីគឺត្រូវតែមានភាពជាក់លាក់ច្បាស់លាស់ដើម្បីឲ្យអ្នកទស្សនាបានមើលផងបានជាប្រយោជន៍ផងបានជាឯកសារសម្រាប់សិក្សាផងប្រសិនបើអ្នកចង់អ្នកមានបំណងចង់សិក្សាពីវីដេអូដែលបានមើលនេះព្រោះអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រាសាទបាសែតនេះញាតិញោមញាតិញោមឃើញប្រាសាទនេះឃើញតួប្រាសាទខាងក្រោយអាត្មានេះមើលថ្មទៅរាងត្រដាប់ប្រដប់មិនសូវជាមានសភាពស្អាតទេមានថ្មរិតរាយប៉ាយញាតិញោមព្រោះមានថ្មរិតរាយប៉ាយអីពេញតនឹងមិនសូវជាមានសភាពស្អាតទេហើយបរិវេណនៅទីនេះឯកសារអាត្មាឆែកមើលមិនសូវជាឃើញមានពិចារណាច្រើនទេតើតើនឹងប្រាសាទនេះប៉ុន្តែបើតាមបងវិជាការពារដែលគាត់ធ្វើការនៅទីនេះគាត់ប្រាប់ថាបរិវេណប្រាសាទនេះគឺមានប្រមាណ1គីឡូម៉ែត្រ4ជ្រុងបើសិនជាយើងគិតណាមានថាមកបរិវេណនេះគឺ1គីឡូម៉ែត្រ4ជ្រុងប៉ុន្តែញាតិញោមឃើញហេតុអីយើងឃើញមានតែតួប្រាសាទនេះមួយហើយនិងប្រាសាទខាងនោះមួយគឺមានតែប៉ុណ្ណឹងអាសាតាញាតិញោមបានដឹងហើយយើងនិយាយទៅគឺវានៅតែតកតងនឹងរបបប៉ុលពតអដែលអញ្ចឹងបាននឹកឃើញរបបប៉ុលពតគឺជារបបមួយដែលបំផិតបំផ្លាញទាំងធនធានមនុស្សទាំងមនុស្សជាតិទាំងធនធានផ្នែកគរុភ័ណ្ឌញាតិញោមគេដំណើររបស់ដូនតាយើងអីគឺគាត់បំផ្លាញមកស្ទើរតែចង់ទាំងអស់ញាតិញោមពូបំផ្លាញមកច្រើនណាស់អញ្ចឹងហើយប្រាសាទនេះកាលពីសម័យ3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃបនភឿនរបស់ខ្មែរក្រហមនឹងញាតិញោមគឺប្រើប្រជាបរតយើងឲ្យមករើប្រាសាទនឹងវាយកំទេចអីទៅយកថ្មនឹងទៅរៀបធ្វើទំនប់ទប់ទឹកនៅខាងសាលាត្អនឯកសារខ្លះនិយាយតែបន្តិច
cũng bật vùng cái trọ tình tới đại xa bồ miền nơi tiến đường chứng yết sở đạp sát ní hơi bần tay để xa mà xua cha cha khla ít khla hay đừng xua bong quạt cà phê nơi tiến khla cậu bàn bồ miền máu có chai đầm lấy đòi nhiệt nhôm từ chân nhiệt nhôm đang hơi tha person bao dương mình thua ca tam kế bồ bốt nhiệt nhôm đang hơi tha mấy cho ba chỉ chập dương vô tới sầm lạp cho ba chỉ thua từ rôn cam cho ba chỉ ấy nừng chẳng hai chia bờ rót dương nhiệt nhôm cứ ca sao mai nó máu cứ vay ở đây rèn chứ vay ở đây rèn chứ anh nhìn nhầm nhỉ anh chứ này cứ sập hiệp đầu vay rồi đó đã rèn chẳng ăn miên là riệp tay chỉ che thế bỏ cứ cào sao mai bay chín năm nó cứ thua nó đã rèn rèn chẳng tâm năng chín năm pi phòn đập vào môi này thế nhìn nhầm pi phòn đập vào môi này pi phòn đập vào bay đập buồn ấy nấng đập vào môi đập pram ấy nấng có hàng ấy ra thời bán cũng quạt miền coca riệp màu vàng màu pra mà sen pra ấy lơ riệp bán bản năng nhiệt dùng bản này này cứ pra mà sen riệp mình men pi bờ ran màu bản năng chơi thế này còn để cứ cứ này cứ bị đá màu bản tay mò này nhiều mơ tới khơi đôi mình nó riệp chẳng thế xa tại dương riệp sọc xa này ở bờ ran vị tu ở bờ ran vị chia kêu mà sọc xa mơ bẩm nay mò anh na tới đại chúng mua anh na thật đã chúng mua anh na tóc mắc cái lớp của tóc ở địa bàn bản năng nhiều điều bằng cả cái loại pi sáu mươi bảy năm cứ ở địa bàn tầng ở của sao nhé rồi cứ địa bàn tầng ở tham gia này dây của vợ anh nhiều nhiều đường ra làm tết và tập máu chăm dương nâng tới từ tuất sanh này không có sao tầng ở kia nè chạm dương từ tuất sanh không bớt sát từ ngóc nè nơi chạm nơi phải là dương ban nơi dây rương ra bộ vật khăng đa mình nhôm sản tịnh hơi nơi không bớt sát nấy nơi tinh nấy cứ miền bớt sát muối miền tạ để ven mà cả lô mạt buồn trống hơi miền sát tự mùi nơi khang nó phần tai thì chết dương nương từ tuất sanh bắt đầu bây dương tuất sanh bớt sát thì hơi dương nương từ tuất sanh sát tự nừng sát tự nương cứ miền chủng rơi động mạt nhôm sát tức nữa nè miền chủng rơi đậm mát hay tức mình đại rinh nhỉ tức á cứ miền khu prang khu bá sa mình bên khơi tam ai cả sa thế atma to cứ chỉ niệm không tập bón đi chẳng sầm lấp tức nơi khăn bá sa nương cứ miền khu prang khu bá sa hay cứ thmo thơ pi ở thmo bài kềm rìa bọt chủng vinh đồng tức nương cứ mơ tới cứ oa cha mà đấy bỏ riệp màu hay tức khu prang khu bá sa nương mình chơi rinh nhỉ nhận nhôm bộ mình chơi riêng thế nơi tin đi nhìn nhôm khơi rương rập bắt rập bài mà nơi dây rương pi dậy sẽ đạp nơi dây rương mấy rương tìm mũi cứ tam ai cả xa hay đừng tam chắc chắc đừng tam bong cà pia cái nơi tin đi còn bàn phạm máu tha phuột phuột chỉ niệm bẩm phật bẩm phán ai vật tạo máu bàn dương khẳng cao ai máu có rớ có bàn riệp lang vinh tử vật tạo pi chọc sao mai bấy chân nam nâng tứ đại sao mai bấy chân nam nâng vị tiên rập bắt rập bài yết mò từ này khang từ nọ khang chân tứ của dương riệp màu vinh dễ rương đầm nào rương đầm ná đó nè nè nó không không tập con đi nè kha của bạn đắng nè kha của bạn đắng dễ rương đầm nào trong nhìn nhom kha còn tuột sanh không video này còn hà tham ăn đang sập sai từ đường à pây chấm nứ đây tham ăn dễ rương pi tìm mũi cứ đưa tam ai cả xa tìm pi rương đầm nào tham mà đa cha cha kha rương đầm nào còn chơi hình gì à không mấy sanh đó nè nhìn nhom trong rương này tìm nick miền rương đầm nào chơi miền rương đầm nào thà bị đám miền mây trâu mùi khắng à là đau lùi câu lùi cực bay nơi không không tập con nít cứ lục bay đơn tư nhận nhiều mà đang đưa làm la cha cha như phát ma tao bị tôi máu thế nè ở miền ai cái sai mà chăm chạy cái sai mồm khơi nhỉ anh hoan dương đầm nào có thà mây trâu nước môn đằng chân mà lùi mây lùi cực bay kế mà bón và sát đi mà bọn tới mà đã kho sân gia mùi nè ta nè bà sản đi thá bà sân bà quạt lùi cầu bán á xong tao quạt lùi cầu bay bán quạt nâng thoái ở làng cò mùi quạt lùi bàn bên nhũng bàn mặc trâu cầu bay rộp rồi quạt quạt cầu dọa làng cò thông chứ cây mùi máu tròn nâng cầu bà sản nâng hỏi đọc bè cầu bay ta cả bài vông hay bài ấy tức vì trâu cầu bàu tam tam ở khả nế nhũng ai đập bề chân tới có áo băng tiền tới có
mò và sao nó qua đất ở đây tới anh đang bắt tam đường đầm nào riêng kha cái bằng ca mò đầm bay bật bằng đường ca tịch cái mình trong mình hai đường ca tịch ở dưới đằng rồi nói tin đi vì miên rưu mũi tiền nhiều nhiều đại dương cùng lo bàn đắng ai vô thọ miên đầm lai ấy thì máu còn tại đào mờ chân tứ hơi còn tại thọ rượu hái của tôi bên tôi mình đang tham vì miên đầm lai ấy dạng mạch miên tam tiệc là cô này dây tha cả lại ní cô chia cả lại nặng nơi thọ mà đa nhiều đang hơi tha mai dướng này dây mà ba tiết tha cả lại na đã co sang và sát miền đây tha đại thọp giương mau tinu chẳng bàn hạt ấy cả lại ní bàn co sang đòi phải ba sôi địa vô ramanti tì muối đòi xa đại thọp của bạn lục thọp này giương mau tinu chẳng hạn ai tha cả lại ní cô chia cả lại đại phong lục thập cung và tháp nữ rồi cả tháp chia cả lại bộ chia gia nhảy cô mình ban đấng xa tại mà rồi cái xa mình toàn ban đó rồi phần tai bây giờ mơ sập hiệp chạy sai nhận nhôm cứ miền tầng sa tập miền tầng long thuyền này nhận nhôm mơ ní ní cứ long thuyền là sau pi sáu mai nắng nhận nhôm mơ tới phù bờ sân chia bờ sạt ní ha bờ sân mà nơi sạt cứ miền ruộng đường sa đất cầm sky nhận nhôm mơ nơi mơ này mơ nơi xa lạ anh ấy không tiền đi kê và đua của ọt bàn ấy có bỏ ọt bàn á về không tiền bị đám á mà đây tham bị đám cứ miền mò riệp tình trẻ ở đây bàn thamai hiền dệt mò riệp tình chấm ở xa ra khăn nó nhìn nhiều kì riệp mò sạp đá hay là cái đá lý ai tha chia cái này chỉ xa hơi của chỉ tu và sạp ấy mùi chẳng hơi bàn miền không tiền và to này chân từ bờ sen bàn nơi tổ xã đó nhân nhôm xã đó cô và sát bờ sen đi ấy ở nơi hàng khóng nơi miền lưng ấy sâu miền lưng miền dương đi không tiện lấy dương từ tuốt sơn na nơi không bờ sen đấy cho ai bờ tam áo chạm dương từ tuốt sơn na sát tức bờ ran đại mình đại chơi ring smooth khu prang khu bờ sen nơi nhân nhôm của hai nhân nhôm anh khơi video này hay chui xe từ đó nhiều chuyện anh ta đã chuyện để quạt bàn khơi phong chỉ từ tới quạt máu để khai bắt đầu bóng bằng mà đó cứ quạt tràn để tới phần non rung sầm tư ai phnom ai đây chỉ biết say tại là khăn nó hơi phát đi mình say miền cái squat say miền ai đây chẳng miền cam mơ đầm lồng tràn trong bàn tham thu video ní bởi sắp sai ao nhiệt nhôm ngọc nia bàn đắng ai chơi một tuấn sanh bàn là lấy dương từ tuấn sanh không phát sát ngọc nia tầng ngọc nia ta không phát sát nước miền ấy khác ta nhận nhôm khơi ní ní ây à nhận nhôm hai chữ score này anh ấy cái hai đặt trường rằng ngay hai trường tiền đó nè trường tiền tam bộ chứ nè trường tiền tam bộ trường ấy nhận nhôm camera ai mặc dù mà chất bán cứ sát à ủa cứ sát đang chân bên đây tha tu và sát đi miền bồng uất miền ấy đô và sát ai phnom và sát ấy đôi khi này chơi nhận nhôm bầm này nhé cứ xa đó nhìn hiểu bỏ nên chẳng răng và uống miền trường tiền trường ấy chúng ta xa hạt tầng nắng sắp sẵn ta chưa bầm này nơi và sạt nắng tại dương đi ban phần này thế bỏ nhìn nhôm trôn máu thế kinh ca riêng máu bên cứ tu bị đau mê cứ dân từ một đứa càng còi chẳng hạn ấy cứ mơ tới cứ về miền sập hiệp môi chùm nún cứ về miền sập hiệp khó vì pro cả đây chẳng bàn về nơi tại trầm tu và xa tôi nắng hiện giống phanh mến hay anh em khơi nhờ anh ấy cứ chơi một show bài nhẹ vào lo ní nè clang quạt bị đám quạt thắng cái cái đầy chạm bồ đàn lục ấy mấy nè anh ấy kiện đầm chờ tôi nó bay tiền mò vô mò co sàng chứ này hai nhân vô mơ này mơ cái này ắt ní thế nhé nhưng anh bị chạm bàn tha ca riếp cứ xăm hàng xăm mai hàng cào ấy bộ năng bị mụn riếp đầm bay ở việc phơi chỉ mùi cái này nè
mà giấy còn mà zoom vô ắt á mình camera hay số bay tài chỉ tôi tới nơi cả lại ni bay đẹp màu hay mình soi chỉ địa bàn phần nhật bàn ấy thì mình tên nước phía xa đó nhìn nhổm khơi miên lo cả đa hay miên ở dương hay do hàng kia nè sấy cái hai sấy cái đấy lệnh bắt hai chia sấy chân tay nhìn nhổm khơi nhẹ thế nhé anh ấy cứ chi cái hai thủy ở phía xa bà tham chua nhổm mơ mà nhé miền này tha phía xa cái lại nó cô viên mình copy cái lại như đây vì nơi tại thuê anh chẳng á à thmo ấy song khan nó cứ việc bạ việc bài cho cái tin vật lung rộng đua và vật đua rô là bao miền nằm lại vậy chẳng tệ à nhìn nhôm mà mơ bàn tay nơi có sát mùi ní nơi cả lại ní hạt đây bạn ơi lọ chừng kế ở xa tay và sát ní tần này ní cứ chi chụp nơi cần đàl bị đàm lấy tần này cứ miền lưng hai nâng yoni nhìn ông khí miền lưng hai nâng yoni và ta lấy việc bạt ở thứ vùng đăng tây ná này việc bạt tới đăng thà virus tây ná dừng đăng thà virus tây ná thì chân sạt tận đấy hai đây nơi lọ chân kế sai về chỉ tu và sạt bên tay nó cứ nơi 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 ta tận đấy lọ chân kế nơi thằng lơ ấy mơ tới cứ sắt tay chia cái lại này thmo kia riệp hàng cài mà tiết đấy ta tay ca sẩm mây phô phô nó cứ quạt bẩn lùm nhìn nhổm mà quạt bẩn lùm quạt bẩn đua lại nâng riệp ăn miên mà tuổi anh chết đấy nhổm đang hay sẩm mây nâng cứ sẩm mây một tập plan dừng mà mơ hay buộc mai ra chẳng á cứ sát mình tranh và sát ở tay đấy nhìn nhổm để nhường mơ chừng cái hai mấy phía được của bài xong tốt biệt nè cái hai phần bên đây dễ chơi rồi nợ khởi miền bộ bài đây là sạt mình copy và sạt đặt tay để person bao vì nữ person bằng nữ tổng o món cứ sạt à và sạt giờ nơi này phần tay được sạt tay miền cả bạch bạn miền cả ai ru hờ ấy chỗ tới cô về tới chưa mình xây mình sập hiệp sao đôi nhận nhôm khơi cái này nè chứ này nhận nhôm mơ này khơi các bạn đấy khơi các bạn miền các bạn nè khơi nhờ khơi các bạn cứ miền hiệp là ắt camera mà này mất mọi chuyện này mất bây giờ bàn khơi thế miền các bạn miền ở ruộng địa khu miền ấy sao đó nhận nhôm các bạn cứ sao vậy nít bờ sen chỉ nơi thằng o chỉ tu bờ xa thằng o tai mà đón bờ nơi chỉ tu bờ xa thằng o tai mà đón cứ sạt anh ấy cứ phía khâu phía dương hàng lớn nè hàng lớn tập bồ nè hay thì còn đặt hai dương bạn bài tới hai đôi pel tu bờ xa kia riệp về mình cá thmo cái vô tận này thằng o khla đây ở đây khla bầm này thmo khla tận nơi đó bầm này thmo của miền này bầm này thmo khla nè rồi vừa thẹt tận đó bầm này thmo nè ai chẳng hỏi cô kia riệp đặt đăng tha tu và san đây tận á cô lơ à khang lơ nó mà đặt tận này máu riệp ở dương mơ tha cô bộ bài đây tận á cứ sạt sầm rạp nơi tin đi hay nhận nhom khơi nhá à đất ở đây bên nâng vô mò ấy à đất ở đây hay nơi tin đi cứ miền này mà thọt ru mà thọt ấy lên tràn đấy ta sầm rạp nhẹ phum đi nhẹ chừng ai còn sau bàn squal bàn khơi thì chẳng bằng trong bằng hai video nhận nhôm tặng học nhận cái phong tục sanh tha chia riêng mũi đặc quyền sau sáy nó về đại dương miền độc bò dương hải dương thay được sao bán hơi mũi tiết dương miền độc bò miền đầm lầy chỉ trán bàn tay dương chỉ tu tới dương đầm bay tại phạ ca thì túi dương cỏ nơi tin ní có thọ miền kim một cỏ rồi cũng nó có ấy chân là đây mà sau này môn tư bát tê bồ man bát tê sông bay tại bây khác là bao giờ này là bao giờ nó kêu vô tới kì dương chân châu mới kêu vô lời vì giờ hay là bao khác chưa là bao giờ bàn tay dương khơi từ nơi bàn tay chật khang rồi cũng tay đặt tay vì chưa được mua được cuối sau sau đại đây trong màn tham gia chơi tại tour video nằm bay sọc sai tư nằm bay ở nhận nhôm nằm bóng phôi chẳng o nên là bạn tu sanh nên là bạn đăng cái lại ni chân tư thang nông bàn tay hôm nay giúp miếng cái na khác chân cái na đã tham gia tập đó ở tại chi cái lái tiện tôi nó phổ biến xa được thà rương là miền phải giáo
mà nâng thua video chai chun nhìn nhôm ngọc nha bán tu sản ngọc nha được nhìn nhôm ăn khơi chừng giờ mình đang tha sầm máy ca cai mau chết vì vị vua rồi có tha vị bắt bong thầm mà chết giờ mình đang ấy nhìn nhôm của hiệp lộ luôn được bong mà nu về hiệp lộ luôn được bong mà nu về mình che chọn mình che hai ấy đọc về hiệp lộ luôn cả là nước bom plain say gồm plain đây ờ chân chân hình đàn vô tha bờ sân bờ sa bờ sa đi bờ sân bờ miền ca bạch bạn mình miền ấy thế bờ sân bờ ri bờ sa mình tên được ngọt tai mà đón cứ sa đã nhận nhôm chơi một tour sơn na mà sắc sai cứ bàn lâu dân phần nắng hay dân từ tour sơn na sạt tật thì hay sạt tật khu prang khu bờ sa sạt tật khu prang khu bờ sa đây mình chơi ring sụt từng ngọt này hay sạt tật nó cứ co sang chỉ mỗi khi nâng bờ sa đây nhận nhôm cứ sạt tật bờ ran đây chân dân từ tour sơn na ngọt này nơi sạt tật nâng tật hay nhiều mơ tam video nâng tứ cứ bầm nay và xa đấy nâng cứ bạch mạ đã rẻ hai nhiều nhiều rồi đã rẻ hai sân và sân gì